достар. Сәлем, сәлем. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында беҙ виртуаль алып барыусылар. Мин Розалия. Һәм мин Тамьян. Сәләмләйбеҙ. Сулпылар бәйгеһен ҡатнашыусыларыбыҙ яратып һәм түҙемһеҙләнеп көтөп ала икәне сер түгел инде күптән. Эйе, сөнки тап сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ҙур сәхнәгә тәү аҙымдар, ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Эйе, йыл һайын сулпыларда йөҙәрләгән һәләтле ҡыҙҙар һәм малайҙар ҡатнаша. Розалия, беләһеңме иң оҡшағаны миңә нимә? Юҡ, нимә һуң? Әйт тә ҡуй инде. Ҡатнашыусыларҙың бәйге барышында үҙ эштәрен билдәләү. Мәҫәлән, беренсе турҙа улар әҙерәк ҡурҡып, ҡыйыуһыҙ ғына оялып сығыш яһаһа, киләһе турға асылалар. Сөнки таныш ағай-апайҙар, дуҫтар бар тип белә. Финалда инде рәхәтләнеп йырлайҙар. Эйе, шулай. Әйҙәгеҙ бөгөн сулпылар 2023 финалсыларының төрлө турҙағы сығыштарын ҡарайыҡ. Әйҙә ҡарайыҡ. Анастасия Ғайфуллина иң моңло номинацияһына лайыҡ булған ҡыҙ. Анастасия Илеш районының Үрге Йәркәй ауылында йәшәй. Уға 13 йәш, 8-нче синыфта уҡый. Мәктәпте тамамлағас, Казань ҡалаһына уҡырға инергә теләй. Йырларға бик ныҡ ярата. Мин ныҡ оҙаҡ әҙерләндем үҙемнең уҡытыусым менән. Уҡытыусымдың исеме Ландыш Тәлғәт ҡызы. Беҙ ныҡ матур йыр сайладык. Баласаҡ дигән. Мин бөгөн уйлайым, мин егәм. Сулпыларда ҡатнашыу миңә сағыу, хис-тойғолар бирҙе. Алға барырға һәм бирешмәҫкә өйрәтте ти. Анастасия һартабан конкурста ҡатнашыусыларға уңыштар теләп, үҙ көстәренә, үҙ мөмкинлектәренә һәр саҡ ышанһындар тип сәләмен еткерҙе. Миңа 13 йәш. Илеш районынан конкурсҡа ҡатнашырға килдем. Мин ярҙам бирергә һәм йырларға. Мин ныҡ күп конкурстарда ҡатнашам. Минең йырым моңланыу. Эске донъя тураһында, ә бөтәһенә лә мин уңыштар теләйем. Қойғы сағышын Қошы болып бар дүнияға Мұқам гармон тауышын Үнге яштар қытылып саға Кірпіктер орағынан Yürekten yarağına Önge yaşlar hatalıp sağa Kırpıkten
Моңлану йырын бигрәк моңлы итеп башкарып, 15-тән 13 мәрәй алып, Анастасия икенче турга үтеп китте. Жюри кәңәшләрен колагына элеп, икенче турга тагыла ныграк вокал менән шөгыльләнеп килде. Әйдәгез хәзер икенче тур сыгышын караек. Әйдә, икенче турга өр-яңы йыр яздырткандар. Әйлән-бәйлән дип атала. Мин сәхнәле икенче тапкыр сыгыш яһауыма бик шатмын. Ул үзне без әсәем белән һәм укытучым белән әзерләнек. Сәхнәгә сыкканда минем бер девизым бар. Кайсында булса бирешмәскә һәм тик бары алга барырга. Минем укытучымның исеме Ландыш Талгат кызы. Ландыш Талгат кызы мине нык әйбәт яхшы йырларга йөртә, һәр вакыт мине хуплай. Ягызда кушылыгыз, ултырмагыз турыгыз, йырлай бик әле хыф кул сабып турыгыз, йырлай бик әле хыф кул сабып турыгыз. Әйлән бәйлән, безнең менән бергә әйлән, йөрү канат, йөрү байрам, йөрү канат, йөрү байрам. Әйлән бәйлән, безнең менән бергә әйлән, йөрү канат, йөрү байрам. Киләсәктә мин һәр кешенең кулында виртуаль сәгать күрәм. Уны киһәң, күсеп йөрү халәтенә әйя булаһың. Улар минем яраткан неон зәңгәр төстә булыр ине. Кешелек өсөн уңайлы гаджет бит. Һуңлау да, тыгындар да булмас ине.
Бед бүген Сулпылар 2023 финалсыһы Анастасия Гайфуллинаның сыгыштарын каранык. Окшанымы һеҙгә? Оҡшағандыр тип ышанабыҙ. Һәр аҙна беҙ яңы финалсыны күрһәтеп барасаҡбыҙ. Әйе, беҙҙең менән булығыҙ. Сулпыларҙы ҡарарға онотоп ҡуймағыҙ. Бөгөнгә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һеҙҙең менән бөгөн беҙ виртуаль алып барыусылар Тамьян Һәм Розалия булды. киләһе аҙнаға тиклем. Хушығыҙ!